Bon bini muchanan na boso programa Meidun TV. Ami ta Xavier. Bon tardi, ami ta Mari y nos ta hunto cu Tante Roxanne, cu ta un biologo. Tante por a splica nos kico ta, kico Tante tin cu haci? Si, claro. Manera mi compañera aki a bisa, mi ta un biologo na Stinapa, locual esey ta encera ta cu si e parkenan tin un pregunta tocante di ki ta pasando cu nan coralnan of ki ta pasando cu e piscanan, unda e tortuganan ta, nos ta bay haci investigacion, anto cu e investigacion ey ora nos ta contesta nan preguntanan. Tante, kiko ta e especianan cu ta proteha Boneiru y dicon nan ta proteha Boneiru? Esey ta un hopi bon pregunta. Na Boneiru nos tin varios especie cu ta proteha. Nos tin diferente tipo di para cu bo no tin mag di cue, manera flamingo por ehempel. Pero tambe nos tin varios pisca cu ta proteha, tiburon ta proteha y tambe turtuga. Awor un pisca cu ta proteha ta gutu por ehempel. E motibu ku nos ta protehá gutu ta pasobra gutu ta hopi importante pa bo ref. Gutu ta man'é grasmaaier di e ref. Pues lokual nan ta hasi ta nan ta pasa anto henter dia nan ta kome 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 nan ta kome tur e lima. Awor si e gutunan no kome tur e lima ei e koralnan no por krese. Anto si e koralnan no por krese e piskanan no tin kaminda pa biba, nan no tin kaminda pa pone webu, dus nos piskanan tambe ta disparsé. Nos p'esei por ehèmpel gutu ta un djesnan ku nos ta protehá. Kua sorto di piská si nos por kue tanta? Tin vários piská ku si nos mag piska. Un di nan por ehèmpel ta purunchi, pero un otro ku ta hopi importante ta lionfish. Lionfish ta un piská ku originalmente no ta di Boneiru. Nan a bin for di hopi leu, anto nan a subi riba tur nos refnan. Awor e problema di lionfish ta komo ku nan no ta djaki, nan no tin niun otro piská ta kome nan. Entonces nan por gewoon, nan por haña yu, nan por krese bira masha masha hopi mes. Pero e lionfish ta kome otro piskanan ku nos tambe ke, por ehèmpel, tambe. Por ehèmpel, nan ta kome e purunchinan ora nan ta chikitu, nan ta kome e gutunan ora nan ta chikitu. P'esei nos ta enkurashá tur hende pa esnan ku por piska lionfish, anto esnan ku no por, kome hopi lionfish. Anto tanto, kua ta e importansia di e turtuga? Sí, turtuga ta un dje promé bestianan ku nos a protehá na Boneiru. Boneiru ta un dje promé lugánan ku a protegé turtuga. Promé nos tabata protegé e babynan so, anto despues nos a kuminsá protegé tur. Turtuga ta importante pasobra nan ta un parti hopi vital di e siklo den laman. Pues nan tambe ta yuda tin ora pa kontrolá populashonnan di piská, nan por yuda kontrolá populashon di e yerba di laman manera bo tin den lak. Anto sin nan bo ta pèrdè un parti hopi importante di bo ekosistema. Bo mester pensa di bo ekosistema manera un toren di, bai un Jenga? Si. Kada bes ku nos saka un piedra, nos pèrdè un espesie, e toren ta bira mas wankel, mas wankel, anto ke ta pasa na un sierto momento? E ta kai. Eksaktamente. P'esei nos ta protegé tortuganan. O tanto, dikon nos tin ku protehá tribon? Bon, personalmente ami ta haña tribon un dje piskanan di mas fantástiko ku tin. Abo no ta haña? Sí. Tribon ta importante pasobra nan ta lokual nos ta yama un predador te na kabes. Lokual ku un predador ku ta te na kabes ta hasi ta e ta kontrolá tur e otro lagnan di e sistema. Entonces un predador te na kabes ta sòru por ehèmpel ku si tin hopi piská ku ta malu, nan ta un tiki mas swak, nan por landa mesun lié, esei nan ta e proménan ku e tribon ta bai ta bai nan tras. Dor di hasi esei e ta saka e piskanan malu fo'i na e populashon, pone ku no ta henter e populashon por bira malu. Awor imaginá bo henter bo populashon di piská bira malu, pasobra nos no tin mas tribon, e ora tur e piskanan tambe ta muri. Un otro un kos ku tribonnan ta hasi ta nan ta kome piská ku ta kome otro piská. Por ehèmpel, no, lamentablemente no na Boneiru, pero un ehèmpel lo por ta lionfish. Si e tribonnan tabata kome lionfish, nan ta yuda nos balansá sobrá di nos sistema. Nos p'esei nos a protehá nan. Anto kua ta e funshon di e koralnan? Nos koralnan ta hopi importante pa Boneiru. Nan ta parti di nos historia, nan ta parti di nos kultura tambe, pero tambe nan ta hasi, nan ta duna nos sierto servisio. Por ehèmpel, ref ta kaminda hopi piská ta pone nan webu. Si no tin ref, no tin kaminda pa e piskanan pone webu, nos no tin mas piská. Tambe ref ta ofresé protekshon pa hopi dje piskanan. Entonces si bo bai landa, bai snorkel, bo ta wak hopi bia e piskanan ta manera nan ta skonde den e koralnan, ta pa asina nan tambe nan por protegé nan mes. Anto ultimamente, behalve ku e refnan ta un dje atrakshonnan mas grandi di Boneiru, nos tin hopi turista ta bin kinan pa bin duik, hopi di nan ta bisa bo, bo sa e refnan na Boneiru ta asina bunita ku mi no ta ni duik bai duik otro kaminda, pasobra mi sa ku einanan no ta ni kompará ku lokual tin na Boneiru. Pero tambe si bo tin un orkan ta bini ku hola masha grandi mes, lokual e ref ta hasi ta e ta yuda kibra e olanan, anto asina e ta protegé bo kosta tambe. Tanta kiko bo tin ku siña pa haña e trabou ku tanta tin? Bon, pa haña e trabou ku ami tin awor aki, mi a bai skol pa hopi, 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 hopi tempu. Mi a kuminsá bai skol promé ku bo a nase. Mi a studia biologia. Anto ora mi a studia biologia, un dje kosnan ku ami a haña interesante ta komprondé kon e sistema ta hinká den otro. Entonces dikon si bo saka un pida, un otro un pida ta kai fo'i otro. Tambe lokual ta hopi bon si bo ke trabou ku mi tin ta pa bo mes kuminsá eksplorá, kuminsá wak ki tin den laman. Bo sa ora bo bai landa tin bia bo ta wak e piskanan ta hasi un kos straño, opservá ki nan ta hasiendo, por ta bo bo saka afó dikon nan ta hasiel. Anto di mes tin hopi pashon, hopi gana pa ke protehá nos naturalesa tambe. Ami ta haña ku Boneiru ta un dje kamindanan di mas nechi ku mi a yega di duik. Mi a yega di duik hopi kaminda anto no tin niun ku ta kompará ku Boneiru. P'esei ami ke proteh'é, anto p'esei mi a kis pa bira biólogo. Anto tanto por bisa nos kon nos por kuida nos refnan? Sí, por, sí, klaro. Un dje kosnan ku nos tur por hasi ku ta hopi fásil ta no kome kosnan ku ta prohibí. Dus no buska pa kome, bo sa tin sierto grouper ku ta hopi grandi ku ta prohibí pa kome pasobra no tin hopi di nan mas, òf gutu tambe ku ta prohibí pasobra nan tin un funshon asina importante pa nos ref, esei ta algu ku nos tur por hasi. Un otro kos ku nos por hasi ta si bo tin shushi, hib'é landfill, no djis bent'é den awa, anto tambe si bo ta usa protekshon kontra solo, usa unu ku no ta dañino pa nos koralnan. Anto e esnan ki nos tur huntu por sòru pa e refnan ku ama krese ta wak. Abo tambe por wak, bo yunan por wak, anto nos tur por disfruta di dje i nos tur por biba di dje tambe. Danki Tante Rosan pa tur e informashon ku Tante duna nos. Un hóbennan i muchanan awe ku nos a pasa pa Jufrou Roxiana ku tin mas informashon pa nos. Hallo, bon tardi. Bon bini na e sekshon di informashon ku mi persona Roxiana. Nos ta bai sigui trata e tópiko di konflikto. Awe e tópiko lo ta E ròl di skucha na momento di konflikto. E manera ku boso ta skucha ta masha importante. Skucha ku sintimentu pa otro i atenshon pa otro. Trata pa habri bo mes i komprondé e otro su punto di bista. Esaki ta konta tantu den konflikto entre mayor i konflikto entre mayor i yu. Mayornan, kòrda ku muchanan tambe tin nan propio punto di bista i opinion i nos mester ta habrí pa skucha nan tambe. No djis gaña skucha. Stòp ku loke bo ta hasiendo i pone atenshon na e situashon konfliktivo. Palabrá un momento ku ta bon pa boso tur pa papia riba e asuntu. Na momento ku tin un konflikto, tur esnan enbolbí den e konflikto mester realisá ku nan no ta kontrikante di otro. Esaki ta evitá ku ta ofendé, insultá òf agredí otro. Si boso ta mira otro komo kompañero di tim i no komo kontrikante, boso lo no rabia lihé. Tip, Keda skucha otro ku un mente habrí maske bo no ta di akuerdo ku loke e ta bisa. Purba di komprondé kiko tin tras di loke e otro persona ta bisa. Paga tinu riba boso tur dos su gestonan, ekspreshon di kara, tono di bos i uso di palabra. Danki pa boso atenshon i den e siguiente programa nos lo trata kumpli ku palabrashon hasí. Te despues. Awor nos a bai ku un break comercial y djis nos a bek. den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Muchanan nos ta bek riba boto ku Stinapa. Nos ta huntu ku meneer Dean di Stimnapa ku e ta splika nos kiko ta Stinapa. Ok, Stinapa ta para Stichting Nationale Parken, ke men ta dos parke, un di tera, un di laman. Slash ora ki Si nos bai papia, mi ta bai papia di esun di laman. Por eso esei nos ta trahando p'e Tamarin Park. Ke Stinapa ta hasi? Stinapa ta un organisashon di naturalesa pa protehá i konservá naturalesa. Esei nos ta para p'e. Ke men Marine Park, bo ta haña Marine Park i bo ta haña Washington Park. Mi ta traha pa Marine Park. Ta kiko nos trabounan ta diariamente, manera gobièrnu a. Traha regla y ley, anto gobierno a pasa over pa e stichting Stinapa, antobra nos ta esun cu tin cu mantene y cuida e parke esun di laman, parke marino. Cuanto aña Stinapa tin ta trahando? Stinapa mes tin 50 aña, awor aki ta 51, anto Marine Park ke mes Stinapa Washington Park, Pero Marine Park tin 41, ke men nan ta bula otro na 10 aña. Kuantu hende a traha na Stinapa? Kuantu hende ta traha na Stinapa? Stinapa tin 33 hende ta trahando na Stinapa. Ke men tur dos parke i kantor. Kon un dia normal di un ranger ta? Bon, un dia normal, òf laga mi kuminsá di kuminsamentu pa bo por sa kon e ta hinká den otro. Manera ku mi a bisa awor e gobièrnu ta traha e regla i lei i duna nos, anto nos tin awor aki dies en total rangernan di Marine Park. Keme nos tin outo i nos tin boto. Normalmente nos ta hinka nos patruya den otro ku nos ta hasi patruya di riba tera i riba laman. Esun di riba tera nan ta bai ku outo, nan ta kontrolá tur loke ku ta e beachnan, wak ku inda nan ta hasi kosnan inlegal. Anto e ora ai ku nan a hasi kos inlegal nos ta baha, nos ta papia ku nan i tin un ora asta nos ta duna nan proses verbal. Di riba laman ta mesun kos, manera riba laman ta hopi mas amplio, laga pasa ku nos tin ku mantené buinan, tur e buinan públiko, tur buinan privá. Nos ta kontrolá tur e yatenan ku bini wak ku nan pa nan no tira anker. Ke men nos trabou ta di laga pasa manera Klein Boneiru tambe nos ta manehá Klein Boneiru pasobra gobièrnu a duna nos Klein Boneiru tambe pa manehá. Nos ta bai ku e shushi na Klein Boneiru, nos ta mantené Klein Boneiru manera drecha santu, wak ku loke kende nan manera karbon ku e barbecue pitnan ta nan den bon kondishon si nan no ta nos ta drecha nan. Esei ta e parti di nos trabou diariamente. Anto un kos ta hopi importante tambe ku e no ta den nos pakete ku gobièrnu a duna nos, pero nos tin fe dia ku mi ta trahando kinan 26 aña pasá bai ku e 27 aña ku ora ku hendenan ta den problema riba laman nos ta yuda nan tambe pasobra nos tin un organisashon ku ta dediká pa e e kos ei. Ora ku hende den problema manera boto a daña nos ta bai yuda nan, hende a pèrdè nos ta bai yuda nan, tur e kosnan ei nos ta hasi, pero esei no ta den nos pakete di trabou, pero dor ku nos a yuda hopi tempu largu mi ta kere awor e ta den nos pakete kaba mi homber sa. Tio por duna nos un voorbeeld di tur e kosnan ilegal ku tio a heri haña den laman? Tin loke pasa no kosnan ilegal ta para manera karko nos a yega di haña hende ku nan, turtuga nos a yega di haña hende ku nan, piskanan arpuna nos a yega di haña hende ku nan, piskanan ku kaminda manera tin un reda ku ku ta kue piska ku ta ilegal tambe nos a yega kita reda, nos a yega kita boto fe hende, nos a yega kita outo fe hende, nos a yega kita harpun. Ke men tur e kosnan ai ta den nos man ku nos por aktua si nan ta nos haña nan den vèlt. Kua ta e tipsnan ku Stinapa ta duna e hendenan ora nan ta bai laman? Tipnan, Normalmente ta havenmeester ta hasi esai, pero esai no ta nifiká ku nos tambe no por yuda den e kaso aki. Ta ku e tipnan ku ora ku bo bai riba laman, zòrg pa bo boto ta den bon kondishon. Wak ku bo tin tur kosnan laga pasa manera salbabida, awa, un kos por pasa ku bo, bo por tin laga pasa salbabida pa yuda bo, awa pa bo bebe, wak bo motor ta bon, wak bo boto ta bon, eseinan. Esei ta e tipnan ku mi por duna. Anto ora manera si laman ta malu, tin hopi bientu, Skohe otro un dia pa bo bai, ta mucho mas fácil. Manera mi ta bisa bosnan awor ei ku tin sierto buinan, esaki ta un di nan, e ta públiko. Ke men e ta pa tur tur hende. Hopi bia nan ta pensa ku ta hendenan di Sambuyá do nan so por hasi uso di dje, pero e ta pa tur hende, pero ku dos ora mará na dje. Ke men tur hende por hasi uso di dje, pero tin dos ora ku bo por keda máksimo riba dje. Si no tin un bui òf un un boto ta bini bo por keda un tiki mas largu, pero e regla mes ta dos ora. Un be pa aña nos ta kambia tur, kambia tur, kambia kabuya, fèrf hasié bunita, kemen un be pa aña. Pero awor Boneiru a krese na turismo di buseo, ku ka den un aña por ta nos tin ku hasié dos pa tres bia, pero normalmente un aña se keda bon un aña. Kada Aña nos a buta cambia buta cabuya nobo y bui nobo. Manera cu mi a bisa esakinan tambe ta un otro un parti tipo di buinan. Un tempu òf laga mi but'é skèrpi 26 aña pasá dia mi a kuminsá traha kinanan mi promé proyekto tabata ta di drecha tur e buinan aki pa motibu ku gobièrnu òf promé ku mi a kuminsá traha nan ta por a ankrá tur kaminda ku bananan. Anto pa evitá esei gobièrnu a pensa ku ku kiko por hasi pa enanan no ankra mas promé ku nan pasa e lei. Pa bisa no no ta ankra mas yun kaminda na Boneiru. Anto ora nos a bin ku e idea nos tin ku fasilitá tambe ku bui pa nan. E ora nos a mi promé proyekto ku mi a kuminsá traha akinan ta mi a buta 42 moren en total pa yate nan mara riba dje. Awor aki la krese hopi bira hopi mas tantu den no esakinan so pero nos mester a buta pa privá tambe. Pasobra esakinan e hendenan ta paga pa dia. Fen mi kabes mi ta kere dies dòler pa dia. Awor aki nos ta net awor aki nos ta bezig awor aki pa buta di di un rei mas pero tin un tiki kontra tiempo riba dje tambe ke men pero e ta e den e plan. Ke men esaki ta buinan ku nan ta paga ku nan por keda anochi riba dje. Sorry, esun prome tambe, mi laga mi dis hak riba dje, bo no por keda anochi riba nan. Bo mester bai mara na sea den marina of riba bo bui priva of riba un bui publico, esnan ku bo tin ku paga. Manera mi ta bisa bosnan e ora ku esaki ta nos parti di tambe ku nos ta hasi nos trabou di pasobra gobièrnu mi gobièrnu a duna Stinapa pa maneha Klein Boneiru esaki ta un parti di nos tambe ke manera nos tin ku zòrg laga pasa pa tur e sòldánan hel ku blou ai e klikonan ei wòrdu hiba bèk hasi nan bashí bole trese nan bèk. Anto akinanan tin sierto lugá òf e lugá aki boto por bin trese hende tera. Solamente akidenan. Tin dos bui pero un na kita nos tin ku zòrg bo te bèk. Tin dos bui pa bota si no si bo laga boto bai tera hiba hende dor di otro hendenan ta landa ta bira peligroso. Ke men aki den e dos buinan aki hende no por landa tampoko. Manera e kurá bo si boso mira na tera bon tin un kurá será ai. Ai ta supou si tin un turtuga a subi pone webu. Ke men anto tin e hendenan di turtuganan ta bin kontrol'é kada bes. Blief? Ta kòrda bo sa. Pero at least segun ami dos bes pa aña e ta subi pone si. Masha danki pa boso bin un paseo ku nos awe. Mi ta spera ku boso lo hasi bon uso di lokualnan ku boso haña awe. Danki un bia mas. Danki tantonan di estimado y tio. Danki pa boso por a mira y te otro siman. Doei doei!